ditanyo, apo nan dapek dek awak. Kasudahannyo, baralek urang di Pinaga, rami dek anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji Patang Tiga, nan parangai tagak tu juo. Ko lah mati kanai. Jadi, nan awak nan mano ko? Nan kanai bius jo lah. Ikan sehat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nabi Muhammad sabalun Isra Mi'raj, nan dibarasiahkan dahulu hati. Nabi dijamin masuak sarugo, lai namuah mambarasiahan ati. Apo lai kito? Kito rancanakan yo ka masuak sarugo sado ka. Ndak ado nan baniaik ka masuak narako ka. Singgah di narako sabanta, jadi taruih yo ka sarugo tu nyo. Walaupun tingga ndak sumbayang. Jadi sarugo dulu. Baa mangko hati nan dibarasiahkan, walaupun tubuah gadang, tapi nan rajo di dalam tubuah ko adolah hati. Di dalam kitab Mukhtar Hadis An-Nabawiyah, Rasulullah pernah bersabda, "Ala inna fil jasadi mudghah, iza salahat salahal jasadu kulluh, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalb." Ketahuilah, di dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Apabila baik yang segumpal daging itu, akan baik sekalian tubuh. Tapi apabila buruk yang segumpal daging itu, akan buruk sekalian tubuh. Ala wa hiyal qalbu, ketahuilah dianya itu adalah hati. Kalau hati lai janiah, mako tabik Nur Allah, Nur Muhammad, sifaikullah, sifaik Muhammad. Kok ka itam bana wak itam manih. Tu ko lai ati janiah. Tapi kok lai ati sakik. Urang mambali tempe, inyo nan sakik paruik. Urang mambali ondam, inyo nan sakik kapalo. Tetangga mambali oto, inyo nan pai ka rumah sakik. Pareso tensi awak, ibu bidan. Dipareso dek bidan tensi ibu 170, Abu. Yang biaso tensi ibu bara, 120 nyo, Bu Bidan. Bato capek nan naiaknyo, Bu. Tetangga ambo mambali oto. Kalau ati ndak barasiah. Jadi Nabi ditiduakan di suduik Ka'batullah, di tapi Talago Zamzam, diisarat mulai dari Al-Quran. Baa mangko dari lihia bana mulai dibadah, karano angkungan manusia ko lapak. Ma nan gadang lihia kabau daripado lihia urang? Iyo, batua gadang lihia kabau, tapi sekedar rumpuik nan masuak ka dalamnyo. Kan iyo nak? Iyo, batua gantiang lihia manusia, tapi jo basi-basi angker masuak ka dalam aspal, masuak kerikil, masuak semen, aku kalah panganai angkungan manusia. Tu mangko dari sikolah badah. Babukak dado, baambiak di alakatu sauda nan talatak di ujuang jantuang, isinyo hawa nafsu, dunia, setan. Dibasuah tigo mangkuak jo Talago Zamzam. Isinyo mangko tigo mangkuak, basuah partamo barasiah tubuah nan kasa, basuah nan kaduo barasiah tubuah nan aluih, basuah nan katigo barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tigo kali basuahnyo. Awak bauduak iyo tigo kali lah. Kan iyo? Diganti dengan iman, Islam, tauhid, makrifat, penyantun, sabar, hikmah, dan yakin. la ilaha illallah. Alhamdulillah, lah barasiah hati Nabi. Iyo, lah barasiah hati Nabi. Lah barasiah hati Nabi. Lah barasiah hati awak. Halo. Jadi, nan tibo kini ko nan kumuah-kumuah ati je ka jago. Ya. Atu mako dibarasiahan. Lah. Lah barasiah hati Nabi. 27 Rajab, mi'rajnyo Nabi. Tapi ko ado nan banamo burak di siko, jan ditanyo lo ka inyo bisuak. Indak iko burak e doh. Iko burak binatang dalam sarugo, kakinyo ampek. Bara kakinyo? Ampek. Ampek, duo di muko, duo di balakang. Duo kaki burak di balakang, duo nan ka dilumpuan di dalam iduik tu. Ma nan ka dilumpuan? Nan partamo, utang urang ka dakek awak, nan kaduo, jaso awak ka dakek urang. Tolong dilumpuan. Jadi, pulang mi'raj ko bisuak, jan utang-utang, utang tu lai. Lumpuan. Inyo banyak, Buya, tambah banyak, tambah dilumpuan. Awak rancana ka masuak sarugo, ka masuak narako? Ka masuak sarugo? Kok nyampang di ateh dunia utang ndak nyo bayia, bisuak di ari kiamaik, ibadahnyo agiahan ka dakek awak. Lah abih ibadah, utang ado juo lasai lai, doso awak pikua dek inyo. Jadi, dek banyak utang urang ndak babayia, masuak sarugo jo awak ka sudahnyo. Kan caro. Kemudian, duo kaki burak di muko. Ai sinyo, duo nan ka dikana dalam iduik ko. Kalau tadi nan ka dilumpuan, kalau kini nan ka dikana. Ma nan ka dikana? Nan partamo, utang awak ka dakek urang, nan kaduo, jaso urang ka dakek awak. Tolong dikana. Jadi, pulang mi'raj ko bisuak, bayia utang. Ah, itu ampek. Lah jam bara ari, Pak? Alun. 10.30. Bara kio? Taruih ko. Ha? Taruih. Lah ado nan mangantuak? Alun. Kok ado nan mangantuak, buliah lalok, tapi kawan jan dibao. Ciek lai kawan nan jago, kok ado kawan lalok, jan digaduah. Hanyo sakali-kali bisiak ka talingonyo, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Taruih. Taruih. Isra Mi'raj kaji tu ka itu, jan jaleh dawa-dawa. Sabab Nabi mi'raj ko sakalinyo. Kok ado lo mi'raj sakali lai, antu lah batua tu. Yo sakalinyo. Pai Jibril ka dalam sarugo jo Mikail. Ridwan batamu dengan burak gagah gapuak rancak indah. Sainggo Jibril ndak tantu sia lo nan ka dipiliah. Samo jo gagahnyo kasaluruahannyo. Hai Mikail, kito bajalan-jalan se lah dulu. Bajalan dulu. Dek jauah bajalan, nampak saikua burak badan kuruih masiak. Bulu kusuik mansek, aia liua maintiak-intiak, tulang manyasak kalua, dagiang manyasak ka dalam. Gapuah tu kuruih. Kuruih, lah, ako yo ganjia daripado nan lain. Didakek. Mandakek Jibril. Burak, batua takah ko sasanak ko dalam sarugo? Ambo sakik, Jibril. Sakik baa? Makan ndak lalu, aia pun indak. Iko kok lamo takah ko, Jibril, mati bana juo be ko dek nan takah ko. Eh, paso nak sakik tu, a namonyo? Ambo sakik ko cinta terpendam. Jadi, kiro kalau cinta ko dipendam-pendam, manguruih wadai. Ambo mako takah ko badan ko lah. Ambo ndak pernah cinta terpendam gitu. Ambo kalau di ambo bataruih tarang, dia katakan sejujurnya, kecek ko. Tu, bapendam-pendam lah. Bina burak ko ka mano ka inyo kato. Wahai Jibril, salamo iko ambo mandanga namo Muhammad, ai Jibril. Salamo iko tatulih di kaniang ambo Muhammad Rasulullah. Kini baa bana bantuak Muhammad tu, ai Jibril? Namo lah tadanga. Tapi mano, eh? Iko nan mambuek ambo kuruih. Burak saekor binatang lai mamutuih tali jantuang rindu kapado Nabi, konon lah kok konon. Urang. Kok ado lo maraso nak sayang ka Nabi, barati urang lai kurang lo daripado urang. Kareh kaji bapak. Eh, tahu awak kalah sudah. Ambo kalau minta maaf tadi, nah. Ah. Wahai burak, pucuak dicinto bulan tibo, sumua dikali aia datang. Kahandak buliah pintak balaku, mukasuik sampai di ama panja, ka datang kami kamari, iyo ka manjapuik angkau samalam-malam juo dipatamukan dengan Nabi Muhammad tu. Langsuang tagak burak di kambang sayok, langsuang hati sanang, pulang manyasak ka dalam, takian manyasak kalua. Langsuang gapuak, kalau basobok nan di ati jo kandak ati. Awak sadang sakik, basobok nan di ati jo kandak ati. Cegak panyakik awak ko indak? Ah, kalian bisa mulo dulu lah awak tanya tu. Yo, dah sakik itu dan seluruhnya lah. Ah, babawo ka bumi. Tibo di bumi Allah, burak dek gadang hati, lari ka ilia, lari ka mudiak dek sanang hati. Kanai ariak dek malaikat Jibril. Hai burak, engkau tidak beradab. Tahu ndak angkau burak, yang duduak di Ka'bah tu, itu nan Nabi Muhammad. Angkau ilia mudiak jo ikin kamari. Sakali maaja burak langsuang taaja. Burak saekor binatang, sakali maaja nyo taaja. Iko lai urang. Anak buah anak. Nah, jadi, iyolah, taruih. Taruih. Ah, ngaji tu. Wah, sakali-kali basobok, wah, tangah bola. Jadi, ayolah, mulailah naiak. Ada situlah ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Itu dalil Isra. Kalau dalil Mi'raj, lihat dalam surah An-Najmi. "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Itu dalil Mi'raj. Jadi, mulai lai Nabi Muhammad naiak ka ateh burak. Mulai naiak ka pungguang burak, baulah burak ko, Pak, ndak bisa, kecek burak. Kecek burak tadi. Berang malaikat Jibril. Hai burak, sampai manguruih angkau rindu ka Nabi Muhammad, sampai ndak lalu nasi di angkungan angkau. Kini nyo lah tibo, lah naiak ka ateh pungguang angkau. Batua ko tolak? Ambo ndak manolak doh, Jibril. Tu baa. Tapi ambo ingin dibuek parjanjian dahulu. Baa jadi, ambo mambawo Nabi Muhammad ko kini Isra, lai ambo pulo nan ka mambawonyo bisuak ka sarugo. Kok kini jo nyo, bilo ka sarugo bisuak urang lain, alah elok indak bana dari kini. Tangguang-tangguang jo panderitaan ati ambo ko, supayo panderitaan ai. Ai kecek Jibril, siap, wahai burak, engkau yang pertama, engkau yang terakhir. Kalau begitu baik Jibril, engkau yang berjanji. beliau yang membongkar. Nah, jadi, babuek panjang. Mulai dari Nabi. Sakali lonceng dek urang, tak langsung tibo di Madinah Al-Munawwarah, tantang kubua Nabi ko kini. Padahal jarak antara Makkah dan Madinah lebih kurang 450 kilometer. Dek urang sakali ambuahnyo. Sakali ambuah. Pas tibo di situ, a nan kecek Jibril, "Anzil ya Muhammad, fasalli rakaatain." Turunlah, wahai Muhammad, solatlah dua rakaat. Nabi solat sunat mutlak dua rakaat. Setelah solat, ditanya ama Jibril, "Ya Muhammad, atadri aina sallaita? Tahu ndak engkau di mana engkau solat kini?" "Ana la adri ya Jibril. Saya tidak tahu." Dijawab dek Jibril, "Sallaita bi Thaibah, wa hiya Madinatul Munawwarah." Angkau solat namonyo Thaibah, Thaibah Madinah Al-Munawwarah, tantang angkau sumbayang ko, sikolah kubua kau nanti. Ai sinyo tu, mulai malangkah Nabi, tibo di tanah pakubuan. Kok ka bajalan kito, Pak Bu, tolong kana iduik ka mati. Kok takana iduik ka mati, indak ka salah langkah kito di jalan tu. Picayolah. Tu nan partamo. Nan kaduo, salangkah dek urang tibo di tanah pakubuan. Isinyo apo? Tandonyo mati ko salangkahnyo. Kini kan iduik, Pak. Salangkah lai, a namonyo? Mati. Iyo ka mati kito, Ibu? Iyo ka mati? Bantuilah ambo caliak sajak tadi, bantuak-bantuak urang ka mati, iyo. Kiro iyo. Ma tando urang ka mati tu? Iyo bantuak awak ko bantuak e. Lah nampak tando e dek Buya? Alah. Dek caliak kulik lah banyak nan kanduang. Ado resek uban lah banyak manabuak, gigi lah banyak nan gugur, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, di bawah duduak lah suko baunjuak-unjuak, lah mangok-angok pintu kubua, lah banyak nan manjujuak, tu lah piang-piang di bawah. Ah, itu. Lah, kalau iyo panek di pangana, budak managah maunjua lah. Manyabuikan tando-tando ka mati. Ah, itu lah. Anak maunjua tahu inyo lah. Budak managah lah. Ayo ditanyo diri awak. Dahulu kuaik, kini baa mako lah panek. Kalau buliah mandakek, mandakek mambuek jo awak tu. Ah, itu nyo tu, nyo tu. Kok ado urang basalah, adi maaf aja tu lah, tai. Beda. Kalau ado kito tempang bajalan, adi palu iyo lai, habis kan. Sabab nan mati ko, ibu bapak, babahayo. Indak bisa dicubo-cubo gitu. Indak bisa dipraktekkan, indak lo bisa diasuah-asuah. Kok tempang mati sakali ko, indak bisa diulang lai, Pak, tarimolah tempang tu. Tu babahayo, eh. Ah, ancak gagal jadi bupati, bisa diulang bisuak baliak. Gagal jadi anggota DPR, ulang baliak. Tapi kalau gagal caro mati, ulang ado lo, Pak. Nan jatah iduik sakalinyo. Kan iyo lah. Ah, maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuak parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliak elok ka nasi baliak. Kok kayo bana baliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu, ndak ka mungkin awak mangaji dek, Pak. Ndak ka mungkin lai. Kan iyo lah. Mati tu sangaik dakek. Baa dakek? Kadang-kadang elok jo bininyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang dari bawah. Uni lah basanda di suduik tu lah dulu, kecek. Jadi caliak, oh, kecek, iyo, no. Iko contoh. Contoh banyak, oh. Anak kecek awak, alun patuik uni tu mati lah, jauah. Malam tadi galak-galak jo kami di suduik baru. Abah tu lah mati jo pagi ko. Baa nan patuik jo. Galak malam kini, mati bisuak pagi. Baa nan patuik. Nyo nan indak patuik, mati malam kini, bisuak pagi nampak galak-galak di suduik tu. Ah, tu nyo nan patuik tu. Tapi kalau nak kini, galak besok mati, wa basyiris sabirin, alladzina idza asabatuhum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pulang jolah kapado Allah. Antu karakin mati jo awak. Awak mati baa? Baju rayo patang babao masuak kubua. Sipatu tinggi tumik nan babaliua ka tualek sianu patang, babao masuak kubua. Reben baru nan babalu batakuik di Piaman patang ko, babao masuak kubua. Iyo tiga. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Iyo tak? Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apa-apa diambiaknyo dek urang. Iyo tu. Kadang-kadang ka baru ado suai kawan. Ah, itu. Ah, gitu yo lo, Pak. Namo ibu-ibu nyo lo, kok gitu lo, gitu lo lai. Kamari lah dia doa yang agak banyak sekali. Wah, wah, lo kena kau. Kadang-kadang, Pak, awak alun mati lai. Sakik jo baru, Pak. Lah mulai maranggang isi alam ko jo, Pak. Awak sakik kebetulan yo parah, bajalan babembiang jo lai, apo lagi ka kamar mandi. Ah, kecek urang rumah ka dakek awak, Pak. Kok di lua juo ajo lalok baa? Baa mangko basuruah ajo lalok kalua? Kok datang sanak famili andai tolan ipa bisan, kok saganai mancaliak ajo ka dalam kamar, tu mangko di lua juo ajo lalok. Kan lai batua kecek urang rumah tu, napa? Kan lai, walaupun lai, Pak, tapi awak lah tausia kalua. Aku lai lah mauncua lah tubuah di lua samalam. Bisuak tibo lo urang rumah baliak, "Jo, anak banyak, tamunyo tantu banyak pulo. Ajo payah bana nampak dek awak pai ka aia gai. Kok di dapua jo ajo lalok baa?" Jadi, kecek awak, kok ka diopor jo sakali lai dek Pak, ka balakang rumah kito lalok dek Pak. Sabab dapua ko nan paliang kudian, kan iyo dah. Cubo kito bayangkan. Maranggang urang banyak, maranggang rumah gagah, maranggang andai tolan. Sia nan indak maranggang juo awak, zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggangnyo juo awak dah. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko kawan nan ka dicari samaso iduik di ateh dunia. Samo bak ibaraik lapiak pandan. Lapiak pandan baru dibali, talatak di ruang tamu, tampek tuanku duduak mambaco doa. Kini lapiak lah mulai lusuah, talatak di suduik. Batambah lusuah, talatak di dapua paaleh bawang jo kunik. Lah mulai tangga, baambiak lapiak pandan bacampakan ka balakang rumah. Dulu urang katuju jo lapiak, kini tumbuah lah lusuah, maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak, sia nan indak maranggang jo lapiak, yaitunyo pandan. Baru lapiak, nan pandan jo lapiak juo, lusuah lapiak, nan pandan jo lapiak juo, lah tacampak ka balakang rumah, nan pandan jo lapiak juo. Ah, kecek pandan, walaupun ancua luluah angkau manjadi abu, hai lapiak, nan pandan bialah samo sakubua dengan angkau. Aku kawan nan ka dicari. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ko kawan nan ka dicari. Kalau lah duduak dengan ujuik Allah, bagarak jo garak Allah, dalam la ilaha illallah, insya Allah, jauah nan lain, Allah jo awak salamanya. Taruih? Taruih. Ha. Jadi, Musa, namo kampuangnyo Madian. Duo. Parantian nan katigo, dakek angin di Bukik Tursina, tampek munajat Nabi Musa dengan Allah 40 ari, 40 malam. Parantian nan kaampek, yaitunyo dakek api, nagari nan angek, yaitunyo Baitul Laham, tampek Nabi Isa dilahian. Alah ampek dilangkahan dek Nabi, mangko tibo nan kalimo, Baitul Maqdis, rumah nan suci, yaitunyo Masjid Aqsa di Palestina. Ma nan hakikat rumah nan suci, kok dibawo ka diri, tu nan sabana diri di awak. Ma nan sabana diri, anak urang Bukittinggi, anak pai ka Tanah Sirah, kalau dikaji pakaro diri, indak baurek, indak badarah. Anak urang Bukittinggi, anak pai ka muko-muko, kalau dikaji pakaro diri, kalimah Allah samato-mato. Lai duduak dengan kalimah Allah, baraso garak dengan garak Allah, insya Allah, lah tibo kito di sabana diri. Tapi aruih dilangkahan ampek dulu. Tanah, aia, angin, dan dakek api. Tanah bukannyo tanah, malainkan aia dahulunyo. Aia bukannyo aia, malainkan angin dahulunyo. Angin bukannyo angin, malainkan api dahulunyo. Adopun api, angin, aia, tanah, banamo tubuah nan kasa, nan harus kumbali kapado tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali ka Nur Muhammad, tajali sifat zat yang banamo Allah. Ko nan dipulang dek Nabi. Lah, limo parantian Nabi, sumbayang limo wakatu sahari samalam. Mangko tibo ka Baitul Maqdis, dilangkahan dek Nabi ampek, yaitunyo api, angin, aia, tanah, karano baa, ampek ko lah kalakuan di dalam sumbayang. Kalakuan dalam sumbayang ado ampek, diambiakkan daripado ampek kajadian tubuah nan kasa. Ma nan kalakuan? Tagak, rukuk, sujud, duduak. Tu kalakuan dalam sumbayang. Dari dima kalakuan tu diambiak? Daripado ampek kajadian tubuah. Tagak, kalakuan api, rukuk, kalakuan angin, sujud, kalakuan aia, duduak, kalakuan tanah. Ampek kalakuan mampunyoi ampek hakikat. Ma yang ampek hakikat? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuk kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujud kalakuan aia, hakikatnyo nur. Sadangkan duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Jadi, hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, syuhud. Kalakuannyo tagak, rukuk, sujud, duduak. Dari dima? Api, angin, aia, tanah. Ampek pulo dek Allah, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek pulo dek Nabi, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek pulo sahabat dek nan laki-laki, Kudus, Kidam, Kapas, Maradah. Ampek pulo dek nan padusi, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan ampek tu namonyo, Cikupai, Cikarau, Sitawa, Cidingin. Akal ampek-ampek. Nah, itu kalakuan. Kalau jumlah rakaatnyo, ikolah dari Baitul Laham ka Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina. Agar Kami perlihatkan kepada Muhammad itu sebagian tanda-tanda kebesaran Kami, nampak dek Nabi 17 pamandangan. Isinyo sumbayang 17 rakaat sahari samalam. Luhur, ampek, asar, ampek tambah lapan untuak mambukak pintu sarugo lapan tingkek. Magrib, tigo, isya, ampek, tigo tambah ampek, tujuah, untuak manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah, duo, ciek pangampunan doso siang, dan ciek lai pangampunan doso malam. Dari dima rakaat itu diambiak? Di dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Jumlah rakaat solat itu diambil dari anggoto tubuah. Zuhur bara tadi? Ampek, duo tangan, duo bahu. Ampek, duo batih, duo paho. Subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo mangok, namuah ka bawah, ka bawah, apo lagi? Atau ka bawah jo mangok, namuah ka ateh, ka ateh. Mati. Ah, jadi baa, ndak ado carito kito indak sumbayang. Karano itu pakaian diri dek awak, tiang daripado agamo. Ah, itu. Oh, ndak pandai inyo sumbayang doh, Al-Fatihah jo baco, tapi wajib paraja sumbayang jan ditingga. Al-Fatihah ndak lo dapek doh, Buya. Bismillahirrahmanirrahim jo baco, baco, baco. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tu bana ni ndak dapek doh, Buya. Ah, mintak jo lah mati ai. Kanai duit jo dari dunia ko. Awak Islam bismillah ndak dapek, rancak mati daripado mangakuah jo. Urang banyak tu nan baru lahia, manyampik jo dari dunia ko. Ha. Inyo ndak bisa sumbayang tagak doh, liek Quran rujukan awak. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ndak talo tagak duduak, duduak ge basah. Duduak pinggua sakik lo, Buya. Wa 'ala junubihim, babariang. Babariang rusuah sakik lo. Tidua jo manilantang garik-garik ajo tangan. Tangan e bana ni nak muah lo mangaji, Buya. Amato jo kijok-kijok. Amato indak lo muah mangijok, Buya. Kito sumbayangan, barati paja ko lah mati ko. Jadi suruah jo sumbayang. Paja mati kan disuruah sumbayang. Jawab banyak-banyak, amato jo lah mangijok. Jadi kesimpulan apa? Ndak ado carito ndak sumbayang. Anak-anak kan kito didik di siko. Ado danga tadi MDA bagai. Kan iyo? Caliak we manjawab tadi. Hidup bagaikan sebatang pohon, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? 1000 tahun umua ndak sumbayang, ndak baguno lah. Apo lagi 50 nyo mati, ndak ado guno dek Tuhan tu. Kanapa kayak itu dek Tuhan? Ah, orang kaya tidak sholat tiada gunanya, apalagi miskin. Ndak tahu dia untuang. Ado lai bansaik maleh lo sumbayang. Urang kayo masuak narako ndak baa nan lo. Sanang lah panah nyo cubo. Iko awak bansaik satu lo masuak narako. Banyak nan jadi tangguangan. Bansaik iyo narako iyo. Iyo. Jadi ndak ado carito ndak sumbayang. Kironyo nan 17 basobok dek Nabi, duo nan elok, 15 nan buruak. Isinyo tu, tando banyak umaik masuak narako daripado masuak sarugo. Ah, itu tando. Nan duo nan elok tu apo? Itu basobok dek Nabi kubua nan arum. Itu nan kubur Siti Masyitah. Mati empat beranak digoreng oleh Fir'aun, mempertahankan tauhid kepada Allah baribu tahun kubuanyo arum. Kini ibu bapak tauhid tu bana lah lampia pudar. Lah banyak manusia ko kurang picayo ka Tuhan lai. Datang wabah panyakik, namuah gadang lo wabah ko bantuak daripado Tuhan. Ko nan paliang babayo. Dek corona inyo takuik, dek Tuhan indak. Padahal corona tu ndak ka jadi doh, tanpa ado izin Allah Ta'ala. Silakan, sajak dulu wabah tu ado je deh. Ndak ka ado indaknyo dah. Tapi jan batuka takuik awak ka inyo. Yang Allah tu tetap Allah. Corona tu yang dijadikan Allah. Takuik di ujuang padiah, lari ka pangka padiah. Corona batambah lihia korona juo, mati sakik kapalo korona juo, indak wengege punyo ulah doh, abak tuduah juo, tu mako bangih ka manusia ko. Ambo ndak panah matuduah-tuduah korona doh, tu mako pai jo ambo mangaji ka mahkamah je, ambo damai je. Korona punyo Allah, ya, ambo punyo Allah, yo, Allah samo Tuhan kito, siap. Wah, tu cuma ini jo korona aja. Ambo ndak ado matuduah-tuduah. Cubolah, kalau sampai dituduah juo, urang manuduah ko diaca dari korona. Cubo apak kini, awak indak maliang ge lah, dituduah dek urang. Berang apo indak? Yo. Sakali tuduah baru tuduah. Alih berang awak, itu. Cubo sabanta ka dituduah. Anak kecek korona, awak ndak panah tingga samo jo inyo tu. Tubuah awak ndak ado nampak dek inyo. Tapi urang nan badulah awak nyo tatuduah. Awas ah. Tuduah suah aja. Apo kan, ambo dapek kaba mati korona. Ambo ndak ado, ambo baiak sangko jo korona ka je. Ndak ado batuduah-tuduah lah. Tuhan Allah samo Tuhan kito. Kito samo diiduikkan. Badamai-damai jo kito iduik dari dunia ko. Oke, gitu. Aman. Dah, alhamdulillah. Nyo jadi tuduah-tuduah. Elok jo baiak sangko jo awak kainyo. Kok ndak paliang babayo kini. Nah, inyo bakarajo batuduah nyo tu bangih. Nah, kalau di Piaman korona ko takuik kanai foto. Di siko baa ko lah. Kalau Piaman iyo. Kanai foto takuik. Ndak picayo, ambo panah caramah di Pemda. Mulai bacaramah duduak sameter-sameter. Sudah bacaramah, kalau foto jo buya, langsung manyasah sameter tangah saduai. Mari, mari, ado nan jauah, ado dakek, ado ko nan nampak beko, kano ngako foto. Jadi, kiro sakali foto, korona ko takuik, ndak baa besok-besok. Tapi kalau lah sudah bafoto beko, bajalan baliak. Jadi, kalau banyak di Parawang ko korona, asal iyo jo foto tagak kuat. Insya Allah, aman. Teori. Ini Piaman. Itu terbukti. Ndak picayo, Pak? Bisa dicaliak. Sadang bacaramah sameter-sameter. Kalau batua, kau. Jadi sadang lagi suami sabuik, "Baa ko pagi corona kini kau?" Baa tu ya, kito bisuak. Dakek-dakek tadi kito sameter jagaan. Tapi kini batua kau. Mati kan tak jadi, iyo, iyo, ya. Aduh, di Piaman. Siko baa. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pokoknyo yakin ajo tauhid tu kepada Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Disuruh pakai masker, oke. Ambo di ateh oto ambo ado masker. Di pesantren ambo kini 900 buah ado masker. Ado. Tapi nan ka mamakai masker taruih indak ka tandok doh, Pak. Sadang dilapeh tamuango ko lai mati, apolai dituduah ka sana. Nah, ko sakali-kali oke. Ambo mangkawan anak di Matahari Ramayana ko pakai masker. Aduh, nah, naiak ko ka pesawat ko pakai. Tapi ko itu jo taruih nan ka dipakai, ya. Jaleh lah, Pak. Alun tantu corona tibo lai, awak lah putuo dulu, Pak. Picayo, sadang lai lancar mangong salamo ko, Pak. Lai mati ja. Ko lagi lah mulai ditutuik-tutuik tagak. Ambo tibo di pesawat, ko sabuik pramugari tu. Tando ambo istilahnyo kini ko taat aturan, kan lah pakai masker masuak. Tibo di siko ko, tolong paliang angok-angok sakali. Baa tu, Pak? Sabab kalau ambo pakai masker, ambo kan kacomato. Apabilo ambo ko kalua, alah masuak angok ko kacomato lagi. Sabab kan muko lah batutuik. Jadi kabua di rumah lah kacomato ko duduak ka saia lah. Jadi sakali-kali, tolong buliah mangok, tutuah je lepak. Ambo katakan. Dan hadirin wal hadirat rahimakumullah. Taruih ini ambo jo mandanga ko lai. Kiro, Pak, basobok dek Nabi, urang manyabik padi. Anu Nabi di muko mintak sabik, di balakang lah panjang lo. Iko urang nan paliang kayo nanti di ari kiamat. Baa tu, urang yang rajin mainfakkan sabagian aratonyo di jalan Allah. Tapi nan diinfakkan ko nan elok-elok. Ko dijua pasang ka Pasa Parawang, namuah laku. Lah dibawo lo ka Kandeh, ndak nyo amuah. Lah laku saparo. Babawo ka Sorek, ndak muah laku. Lah lambang-lambang pisang ko. Ah, sadakah je lah ka ungku lai. Tutuah lah dek ungku pisang. Lai bapahalo lai. Tapi kan sakik. Di kalau bahagia ko nan elok-elok. Hadirin wal hadirat rahimah. Lah, jadi banyak basobok nan buruak dek Nabi, supayo sampai carito kito, tibo jo kito di Baitul Maqdis ni. Sabab acara Isra baru. Kalau dibaco jo sadoe, siang hari dek awak bisuak ka bajago ko. Kan iyo nak, ah. Ah, jadi tibo jo lai di Baitul Maqdis, talatak aia tigo galeh, aia susu, aia putiah, aia tuak. Nabi mamiliah aia susu. Ah, kecek Jibril, hebat engkau ya Muhammad. Lai tapiliah di nan iyo angkau. Kok angkau minum aia putiah, karam umaik angkau di dunia. Kalau angkau minum aia tuak, mabuak umaik angkau. Untuak angkau maminum aia susu, tapi sayang banyak nan tingga di panunan Nabi. Nan taminum tu lah yang beriman kepada engkau ya Muhammad. Nan tingga tu lai mangaku Islam, tapi namo aja. Mudah-mudahan nan tibo kini ya, iko nan taminum ajo aia susu dek Nabi dek. Baiak di dalam maupun nan di lua. Iyo toh? Iyo. Ah, nan di lua tu, ko di lua, nah, bisuak tibo di sarugo, nan pokok di sarugo. Nah, jadi masalah, nan pokok kan di sarugo tu. Ah, kan itu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Azan malaikat Jibril. Di dalam azan tu, Pak, lalu diriwayatkan dek Bapak bunyi azannyo. Antah samo azan tangka kini, antah indak, wallahu alam. Dalam kitab Najamuddin Al-Ghaiti Ahmad Datiri, indak diterangkan doh. Tapi azan tu baso Arab, baso awaknyo pemberitahuan. Tapi antah samo pulo azan tangka kini, wallahu alam bisawab. Tapi diterangkan tu azan. Saparo azan malaikat Jibril baru datang arwah nabi-nabi nan maningga dahulu. Bara kasantiang suaro malaikat Jibril tu, Pak. Urang mati tibo dek inyo. Awak lah tagang urek mariah dek azan, manga urang mati. Urang iduik je lah. Iko urang mati. Yo, santiang lah suaro Jibril. Lah, disuruah Adam manjadi imam, ndak amuah. Doso ambo banyak. Kundak gara-gara ambo mambuek ulah, alah di sarugo mah kini kasadonyo. Adi curuah pulo malek Nabi Nuh, sadangkan Adam ndak talok awak doh. Akhirnyo, dipacik tangan Nabi Muhammad dek malaikat Jibril. "Ya Muhammad, anta sayyidul anbiya wa imamur rusul. Engkau adalah penghulu segala nabi, imam segala rasul. Engkau mengimami solat sunat mutlak. Wajib ka diakui baru sunat." Singkek carito, sudah sumbayang, lah pai sadoalahnyo arwah tu tanpa sabab. Kemudian bersiaplah Nabi lai ka mi'raj. Nan burak tingga di bumi, Nabi ingin naiak ka langik. Pas Nabi naiak, batu tampek duduak tu baikuik pulo. Lah labiah sameter berang malaikat Jibril, "Hai batu, angku ndak buliah pai doh. Sampai kini tagantuang di Yerusalem tu, di Palestina." Bilang ka situ, dibuktikan. Nabi naiak janjang dulu. Ciek tampek bapijak dasarnyo perak. Ciek tampek bagantuang dasarnyo ameh. Nabi naiak ateh. Alun sampai di langik nan partamo, Nabi mancaliak ka bawah. Bantuak sarok bumi Allah ko dek inyo, ndak ado taluak ciek juo. Nabi batanyo ka malaikat Jibril, "Apo tu Jibril, bantuak sarok di bumi ndak ado taluak?" "Itu nan banamo setan iblis, ya Muhammad." "Batua banyak nak Jibril?" "Andaikan diagiah dek Allah, ubi ko batumbuah kasa di bumi, pinjai ciek ndak tamuek di bumi lai, tu dek banyak." Dibawa ka tidua. Dibawa ka mambuek rumah. Jadi, takah tidua ge, bangun lah takah tidua ge, kuduak ubilih ge tau. Dek banyaknyo. Nabi tibo di langik nan partamo, panjago langik. Nabi batanyo, "Man anta?" Siapa engkau? Jibril. Ambo Jibril. "Man ma'ak?" Kawan engkau siapa? "Ma'i Muhammad." Kawanku Muhammad. Qad ursila ilaih. Telah dipersilakan Muhammad? Naam. Ursila ilaih. Telah dipersilakan. Dijawab dek panjago langik nan partamo, "Marhaban bi wa ahlan, hayyallahu min akhin wa min khalifatin. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal muji'u ja'a." Selamat datang, ya Muhammad. Tibolah Nabi di langik nan partamo. Nampak urang surang, mancaliak ka kanan galak, mancaliak ka kiri manangih. Eh, sia lo ko Jibril galak manangih ko? Ko nan nenek moyang manusia. Tahu di angin nan basaru, tahu di ombak nan basambuik, tahu di dahan nan ka maimbok atau burantian ka bacucok. Tahu di kato nan silang, tahu nan bayang kato sampai sarato iriang dengan geniang. Balun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Ko nan Nabi Adam. Manga nyo galak manangih tu Jibril? Mancaliak ka kanan nampak anak cucu masuak sarugo. Tu nyo galak. Mancaliak ka kiri nampak anak cucu masuak narako. Nyo manangih. Tapi ambo ndak manuduah urang situ masuak narako doh, ha. Iko mahakan tengok Nabi Adam. Jan salah paham lo kamu. Iyo toh? Ko pamimpin yang adil. Di langik nan partamo tu, basuo dek Nabi ayam gadang, sangaik gadang bakukuak. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Tu bunyi kukuak ayam. Sabab kukuak ayam tu tadi, mako jagolah ayam di bumi ko saluruahnyo bakukuak. Tu mangko ayam ndak panah lupo jago pagi bakukuak. Nan rancak lupo jago pagi, urang punyo ayam. Ha, tu juo cak. Tapi nan ayam, tak buliah jago pagi kan. Tu kalabiahan ayam. Tapi kalamahan ayam ko dulu, panjago pagi sangaik panamuah, sumbayang subuah indak ajan. Ako sayang ayam. Panjago dia puasa subuah. Ado ayam. Ah, tu. Ulah ayam tu kan. Naiak langik nan kaduo. Basuo jo Nabi Isa anak Maryam, Nabi Yahya anak Zakaria, bayo babukan antaro mamak jo kamanakan. Naiak langik nan katigo, basobok dangan Nabi Yusuf alaihissalam, nabi nan paliang gagah. Baa gagah Nabi Yusuf, "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aidiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara, in hadza illa malakun karim." Tatkala mereka melihat Yusuf, langsung mereka membesarkan Yusuf, memotong mereka akan tangan mereka. Mereka berkata, "Ini bukan manusia, kecuali malaikat yang mulia." Putuih tangan anak gadih Mesir, indak taraso sakiknyo dek mancaliak Nabi Yusuf. Lah takah tu gagah Nabi Yusuf, nan ibadah dak panah tingga kapado Allah, nan sumbayang dak panah tingga. Cubo bayangkan. Iko lah jaleh bantuak takah lapek kareh dicontoh ayam jantan. Lah pandai lo maningga sumbayang. Ndak tahu di untuang. Ah, naiak langik nan kaampek. Basobok dengan Nabi Idris alaihissalam. Naiak langik nan kalimo, basuo jo Nabi Harun. Tibo langik nan kaanam, basobok jo Nabi Musa. Tibo langik nan katujuah, basuo dengan Nabi Ibrahim, sadang basanda di Baitul Makmur. Ondeh anak ambo Muhammad, lai datang angkau kamari nak. Sarugo nagarinyo laweh, tanahnyo subur. Suruahlah umaik angkau batanam di dalam. Baa caronyo, Pak? Inyo di bumi. Ko maoleh-oleh apak agiah ka inyo. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Manusia mambaco itu sakali, tumbuah 10 rumpun tanamannyo di dalam sarugo. Kalau ndak ingin banyak awak, yo banyak-banyak doa mambaco. Lah, tu oleh-oleh Nabi Ibrahim. Jadi Nabi taruih, langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi, di Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi, "Ambo mangirimkan sainggo iko, angkau ka ateh saorang sajo, andak tamui Tuhan yang Esa, apo parintah tarimo sajo." Lah taruih Nabi ka hadirat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan, dek acuah mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. 50 mulai diagiah dek Allah. Tibo di langik nan kaanam, batanyo Nabi Musa, "A juo pagiah Tuhan angkau, ya Muhammad?" "Banyak, ya Musa." "A banyaknyo?" "Sumbayang 50 wakatu sahari samalam." "Sal, ya Muhammad, mintak baliak. Umaik angkau lamah-lamah, pamaleh tu tu lai." Mintak. Jadi mamintak Nabi. Nabi samamintak nyo baco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, dimintak kurang limo. Turun baliak, alah nyo Musa. Lah kurang limo, sal ya Muhammad mintak baliak, baco lo tahiyatul dimintak kurang limo. Tadakiklah Nabi sambilan kali mamintak. Mangko tiga, limo. Tu mangko tahiyatul sambilan sadonyo dalam sumbayang ko. Karano Nabi mamintak sambilan kali nyo. Zuhur bara kali tahiyatulnyo? Duo. Asar bara kali tahiyatul? Duo. Ampek. Magrib bara kali tahiyatul? Duo. Lah anam. Isya bara kali tahiyatul? Duo. Lah lapan. Subuah bara kali tahiyatul? Ciek. Barati karano Nabi mamintak bara kali? Sambilan kali. Lah tingga limo, sal ya Muhammad mintak baliak. Dijawab dek Nabi, "Qad astahyi minni ya Musa." Malu lo ambo dek Musa. Satiok dimintak kurang limo. Kini limo tingga, angkau suruah jo baru mintak. Anak ka mambawo pulang lai. Tu malu ambo lai. Tapi, Pak, ado lo kawan ni ndak tahu dek malu. Inyo jo lah mancukuik mamintak 10 kali. Untuak masa kini buluih. Ndak ado nan dikarajo dek ciek lah, yo. Ndak tahu dek malu. Wakatu luhur karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, wakatu magrib bakalabuah tuncak, wakatu isya badan malitak, wakatu subuah lalok sadang lamak. Iyo tu. Ayo, cek, Pak. Ndak tahu dek malu. Lah tingga limo, anak kecek Musa, oi, Nabi ka Musa, "Eh, Musa, kecek Allah walaupun limo tingga, nan pahalonyo tetap diagiah 50. Jadi, sakali mangarajoan diagiah dek Allah 10." Ah, kecek Musa, "Alangkah bahagianyo umat engkau, ya Muhammad. Kok buliahlah dek Tuhan ambo manjadi umaik angkau. Bialah ambo dipecat manjadi nabi. Ndak usah juo ambo nabi, kok lai buliah manjadi umaik angkau." Cubo bayangkan. Nabi Musa dijamin masuak sarugo, lah manjadi nabi, namuah ingin manjadi pindah ka umaik Nabi. Ah, jadi, baa urang lah manjadi umaik, nan malewah tu kalua. Di mano nan manjadi umaik ko? Ah, masuak jo ka dalam. Luluih jo lah, angguak-angguak jo kecek Nabi tu. Kayo lah. Lah sudah Nabi parintah sumbayang, Nabi Muhammad kumbali pulang. Tibo di Makkah ari lah siang, cahayo matoari tarang bindarang. Duo dibawo dek Nabi. Ciek untuak inyo, yaitunyo pangkek Habibullah. Kok dibaco tadi proses mandapek Habibullah tu, ah, mungkin siang lagi dek, Pak. Tu mangko baputuih lai. Ah, dinobatkan di Hadratil Qudusiah, Allah tu bana nan malantiak baliau. Ciek dibawo dek Nabi untuak umaik. Mano tu? Sumbayang limo wakatu sahari samalam. Kok iyo awak ingin manjadi umaik Nabi, jan ditinggaan sumbayang. Tapi karajoan sumbayang, Pak. Karajoan. Al-wudu miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Wudu anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Iyo diwuduan dulu, iyo bakarajoan, tu nan sumbayang. Waduh, lu sumbayang dipiciangnyo mato sudah sumbayang. Baa mangko piciangnyo mato, tando maripaik lah putuih. Jadi maripaik lah putuih dipiciangnyo mato sudah sumbayang. Kok takah tu nak maripaik putuih namo tu, Pak? Ayo, saraf putuih. Saraf nak putuih, iyo takah tu mato sumbayang. Tapi kalau maripaik nak putuih, iyo bausawo neh. Ado basyariat, batarekat, ado bahakikat, ado bamakrifat. Jaleh rukun jo saraik e. Itu nan sumbayang. Tapi kok dipiciang jo mato, indak sumbayang jo piciang mato, banyak nan lain. Oh, sumbayang ko dikana aja ya. Buliah dikana, dikana lah sado. Makan dikana, lalok dikana, ka WC dikana, kana. Ko nan lain bakarajoan tibo sumbayang tu bakana. Kana batua nama umah waktu alah tu batua eh. Maka itu ha, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi itulah kajian ko ibu bapak. Isra alah, Mi'raj alah, lah tibo lo ka bumi, ari lah ampia jam 11.30. Lah sajam 10 minik ambo bacaramah. Sadalam pangajian ambo ko, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok ambo lah pulang, nan buruak tolong dicampakan. Namuah tacampak nan buruak dongko, tibo di rumah kalia lubang, masuakan nan buruak tu ka dalam lubang. Indak juo amuah ilang doh, pagadang lubang jo awak-awak ge masuak ka dalam lubang tu. Insya Allah, tu ilang kasadonyo tu ibu bapak. Nah, nan namo Muhammad Jali Sagala. Gala Tuanku Sidaro Mangkuto. Ado batulih di siko. Pesantren ambo di Lubuk Aluang. Ambo pendiri dan pimpinan Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah, Pasir Putih, Siguling, Lubuk Aluang. Murid alhamdulillah lah banyak, tapi nan dari Parawang alun ado. Mudah-mudahan sudah iko ko kami tunggu kedatangan dari Parawang. Tapi anak-anak urang tuo-tuo ndak buliah. Baa mangko ndak buliah, saraik santri tu nan partamo ndak buliah bauban. Nan kaduo gigi cukuik. Nan kaduo gigi cukuik. Nan katigo kok batandiang balari, kaki nan capek, indak angok nan capek lah. Tu saraik mangko ditarimo di pesantren tu. Tamat SD boleh, tamat SMP boleh, karano kami mampagunokan fasilitas kaduonyo. Ijazah sanawiyah, ijazah aliyah, dan ijazah pesantren. Ampek ijazah ka dikaluakan. Pesantren duo, sanawiyah ciek, aliyah ciek. Nah, itu. Alhamdulillah, murid baru lah banyak masuak. Dan kapasitasnyo pun terbatas. Mungkin kami manarimo tahun kini lebih kurang 100 urang pada banyak. Itu perkenalan kami itu. Ado nan ka ditanyo lah? Tanyo lah. Kok kaji nan ka ditanyo buliah, tapi nan murah-murah. Nan dapek di ambo jo tanyoan. Kalau ndak dapek, ndak usah ditanyo, mancik payah lah. Wah, lah payah batanyo, kiro ndak ado bajawab lah. Kan ambiak di wakatu ya, cak nak batanyo. Tapi nak batanyo tu ndak mungkin ado maknanyo. Kok ambo panah lo caramah di Batam. Ado ditanyo ka ambo, "Buya, yo, sia nan manyunaik Nabi Adam?" Nan manyunaik Nabi Adam ditanyo di Batam. Sadangkan ayah awak jo ndak tahu sia nan manyunaik Nabi Adam. Oh, sia lah sia nan ditanyo. Kadang urang kompah. Lah jaleh Nabi Adam tu inyo manusia nan partamo, Pak. Sia nan ka manyunaik, eh? Atu nan ditanyo aja kau, Pak. Lah sia. Nan batanyo tu nan elok. Oh. Lah, kalau takatun, itulah kajian ambo ibu bapak. Kok ambo Minang asli, suku ambo Jambak. Kok ado nan Jambak sapatumbuan jo. Alai nan ado suku siko. Ado Tanjuang, bako ayah ambo. Alai. Maliliak, kawan ayah ambo sia. Ado di siko koto, salapiak sakatiduan jo ayah ambo. Ah. Ado di siko caniago atau panyalai, kawan main balayang-layang jo ayah ambo. Sia. Imbau caliak batu, eh, bunuh sanak, bunuh saluang, bunuh. Kan iyo nah? Yo. Ah, tu tantang jo suku tadi tu. Kan iyo nah? Jadi, mudah-mudahanlah ibu bapak, pertemuan kito kini dinilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kok pulang ibu bapak ka kampuang, bajalan-jalanlah ka pasantren. Saliang mancaliak jo lah kito. Kok nampak kito di jalan, karano ambo acok juo caramah di Pakanbaru, ado juo di Padang, kok basobok kito basapo jo lah awak. Kok lupo ambo tolong ingekan, di ma raso Ejo, di ma raso Eni, di Parawang. Ai salah takana. Tapi kok takah ambo, Pak, kok takah ambo bantu basobok jan ragu lo lai. Iyo ambo ko ma takah. Jan ragu lo lai. Sapo don. Ko ciri khas ko tu. Panah ambo makan patang ka kamari, kamari singgah di Sate Sungkun. Adi caliak jo ambo dek urang. Di ambo tapikia, ambo sampai ka, ko sia ko nan mancaliak, Pak. Kiro lah masuak ka oto di dakek ni, ambo ndak pakai sorban doh, Pak, pakai peci. Buya jadi sarana, eh, iyo, batua. Eh, urang tahu, lah acok mancaliak Buya di YouTube. Kiro iko Buya. Iyo, ambo suka. Lah dulu, oke. Kalau mancari kaji nan lain banyak guru. Mancari caro nan lain banyak. Tapi nan takah ambo ko bantuak, eh, kama dicari, kalau sobok, eh. Iyo, suka. Iyo, beda. Kalau ibu bapak ingin basobok jo ambo di Parawang ko, kok baundang indak ambo bantuak, eh, doh, ndak ka basuo-suo, eh, doh, jadi urang. Sia ni bantuak urang, eh? Iyo, toh. Nan takah ambo ko ambo sorang nyo. Tapi kalau kaji, oh, banyak nan mandi di Parawang. Awak lah mangaman, agak lah semua. Baiklah. Ah, itulah kaji dulu. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.